Mengameli Cyril Ramaphosa nemlingani wakhe wase-Ivory Coast Alassane Ouattara utsi banelitsemba lekutsi Russia ne-Ukraine tawutfola sombululo nobe sivumelwane kute kuchubeke kuphuma kwalokudla lokusanhlavana kulamave lamabili. Takhamuti tasesigodzini saseShukundu solo tishacekile kulandzela kudutshulwa kwasodolobha wamasipala weCollins Chabane Moses Maluleka ekhaya lakhe itolo ebusuku. Kutawusephuka tidzinzi kusasa natfolana etulu iBanyana Banyana neMorocco kumancama emcudzelwano we-Women's Africa Cup of Nations. Ishonile wena wekunena sikamukele tindzaba teSwati leState Club khoma la SABC 1. Ungakhohlwa ukuthi leti ndzaba tiyatfolakala ku-YouTube, ungasifuna ngekuthi SABC Tindzaba. Mengameli Cyril Ramaphosa nemlingani wakhe wase-Ivory Coast Alassane Ouattara bathi banelitsemba lekutsi emave le-Russia ne-Ukraine atawutfola sisombululo nobe sivumelwano kute kuchubeke kuphuma nekungena kwekudla lokusanhlavana kulamave lamabili kanye namanyolo. Lolu dzaba livele ngesikhatsi labaholi lababili baphendvula betindzaba ngalembi lechubeka emkhatsini kwe-Russia ne-Ukraine. Lo mhlangano utsintsa temnotfo enshonalanga naseningizimu ye-Afrika. Nanoma nje lokuvakasha kwa-Alassane Ouattara kulelive kuhlose kucinisa budlelwane emkhatsini kwe-Abidjan nePitoli, kepha tinkinga noma tingcinamba letitsintsa umhlaba wonke atikasali ngaphandle. Bakhulume kabanti ngalempi lechubeka e-Ukraine njengobe namabhalane jikelele wamhlaba uhlangene Antonio Guterres aseTurkey lapho awusayina khona sivumelwano lesitawubona i-Ukraine ikhona kuhambisa kulamanye emave lokudla lokusaluhlavana lekungaba ngu-250 million wemathana. Mengameli Ramaphosa nemlingani wakhe Ouattara batsi sikhona sizatfu lesingenta kutsi babe nelitsemba. Njengobe sekukhona sivumelwano sekutsi kumele kutholakale sisombululo kulempi lese-Ukraine, lamave lamabili afuna kuphumela ebaleni uma kube ludzabeni lwase-Ukraine kutsi wona kahle kahle ame kuphi njengoba iPitoli ne-Abidjan titsetse tikhundla letehlukene kumhlaba emahlandla lamatsatfu. Encouraged everyone, even among the G7 countries and those that were part of those discussions, to encourage all parties, be it Russia, Ukraine, and indeed others as well, to urge everyone to ensure that an agreement is signed, particularly that would allow those ships to go through that corridor. It has taken much too long, in my view, because that conflict has put a stop to the importation or exportation of grain, fertilizers, and other foodstuffs like wheat to various other parts of the world. For us, it is not a secret for us to envisage peace in Ukraine. And we condemn with the strongest words the human fatality and the destruction of a country which is known within the confines of its borders. I know that this is not the point of view of so many African countries. Kulolu dzaba lolutsintsa tepolitiki e-Ivory Coast, Mengameli Ouattara naRamaphosa batsi banelitsemba kutsi bantfu base-Ivory Coast batawutfola sisombululo kute balungise lokungaboni ngasolinye kwabo. Endzabeni yenkomfa lehleti KZN yekukhetsa buholi, sichumana na-Abongile Dumako lwendzatheli tindzaba te-SABC kutsi asidvwebele sitfombe ngalokuchubekako kulo mhlangano. Abongile, asikubingelele, sikwamukele etindzabeni, usidvwebele sitfombe ngalo mhlangano lochubekako. Jora Mabuza nababukeli ekhaya, ndiyabulisa ekujikeni kwelanga. Ngokuqinisekileyo inkomfa yesithoba ye-ANC kweli phondo laKwaZulu Natal iyaqala njengoba ndithetha nje. UMdumiseni Ntuli wombutho ophumayo kambe njengoba sekule nkomfa nje useyithethile nabathunywa bayi-more than 1600 ebaxelele iprogram ezawuqhutywa. Siyayazi basithetha nje ke ngoku iCOSATU seyunikile umyalezo we-support eqongeni ke ngoku yi-SACP kweli phondo laKwaZulu Natal enika nayo ke i-message of support. Le nto yokubana xa ndisehle kanti apha kula mazwe omoya, Jora, uPaul Mashatile ongunobhala obambeleyo we-ANC okwangumgcini mafa wombutho ayivule ngokusesikweni ke le nkomfa egameni lombutho kuzwelonke. Silindele into yokobana iqhubeke ebudeni bobusuku nalapho ke uSihle Zikalala naye ongusihlalo ophumayo anike ke i-political report. De ke ngoku emva koko singamajelo eendaba thina sithi kubucala baqhubeke nomcimbi wabo we-credentials ne-financial report nengxelo kanobhala ngokubanzi. Asibonge kakhulu, Abongile, isikhathi sakho. Intatheli yethu ke abongile ase KZN asibikela kabanti ngalokuchubekako kule nkomfa. Takhamuti tasesigodzini saseShikundu solo tishacekile kulandzela kudutshulwa kwasodolobha wamasipala weCollins Chabane Moses Maluleka ekhaya lakhe itolo ebusuku. Maluleka udutshulwe bantfu labangatiwa kanye nendvodzana yakhe leneminyaka le-18 lokubikwa kutsi kumbulwa kuyembeswa kuye esibhedlela. Kubulawa kwasodolobha kumasipala weCollins Chabane Moses Maluleka ngesibhuku nesibulawela ekhaya lakhe itolo ebusuku kushiye emalunga emphakathi abambe wangendazi. Emaphoyisa athi emadvodza lamathathu bekahlomile angene ngendlovu yangena kuleli khaya ngensimbi ye-7 kusihlwa. Lamadvodza afike afuna imali ngenkhani. Nakubonakala ukuthi awayitholi imali avele avulela ngenhlavu. Adubula Maluleka lovele washonela lapho kanti indvodzana yakhe leneminyaka le-18 ilimele kamatima. Bomakhelwane bathi imitamo yabo yokusita umufi ngemuva kokuva umsindo wekudubula kwesibhamu ayikaphumeleli ngoba bathi nabafuna kumsita umufi basolwa badubula kakhulu. Kumagazini lo ukwala around kwanuha. Ngensimbi ye-7 ngive kukhala sibhamu kabuhlungu ngase ngiva umntwana wemufi amemeta kabuhlungu afuna lisito. Nathi sigijimele khona siyosita baphindze badubula kabili emoyeni sajika ngematubane. Kuna vana ka hina van'wana la hi le ka hina va vuyi va huma va vafana loko va huma. Lamanye emalunga emphakathi ethukile. Ngiva buhlungu ngekudlula kwakhe emhlabeni. Usite labaningi ekuvula ematfuba emisebenti kule ndzawo. Ngikhuluma kungimanje bese kunemklamo lebekufanele ucale. Emaphoyisa acele ukuthi emalunga emphakathi ehlise umoya. The SAPS are busy investigating the matter. Let's not jeopardize the investigation. Let's give them space. As they briefed me from last night, we're working on this issue. As soon as we are done with the investigation, we will be able to come back to you and give you a report. Kube nenkonzo yokudududa lomndeni loshonelwe. Maluleka bekasula angusodolobha kulo masipala kusukela eminyakeni wa-2018. Wathatha ematomu kuJoyce Bilal wasuswa esikhundleni licembu le-ANC ngemva kwekuthi atshale imali kuleli bhange lelingasasebenzi le-VBS. Umbuso ufuna kufaka sicelo enkantolo lephakeme ePitoli lapho ufuna kwati kabanti ngempilo nekuthi angakhona yini kucala kumelana nemacala labukene nawo Angelo Agrizzi. Agrizzi bekasola angakhoni kuya enkantolo ngesimo sempilo yakhe kanti lolu dzaba lolumdzinga enkantolo lolumayelana nebusasa nelitiko letebulungiswa lemali lengu-1.8 billion emarandi. Ngekusho kwemmeli wa-Agrizzi uhlala asekhaya njengoba usebenzisa i-oxygen busuku nemini kanti akakhoni ukuthi angaya enkantolo bukhoma. Umbuso uhlose kufaka ticelo nobe tikhalo letimbili. Sinye sakhona ngulesi sekuthi umbuso uthi kumane kumoshwa sikhatsi lana kulolu dzaba njengoba sekuhambe iminyaka lemibili solo kungacaci ukuthi emuva noma embili ngokuphi. Kanti kulokunye ngilokuthi kubuke kabanti ukuthi angakhona yini kucala kumelana nemacala labukene nawo. For the court to determine the situation with regards to the health position of Mr. Agrizzi and the way in which the trial will proceed. The state will file this application on the court and on the accused today. Accused number 3 cannot attend court for medical and health reasons. It's even been confirmed by the state appointed doctor he's not fit to attend court. So I would request that in his regard, before we deal with section 67, subsection 2 of the Criminal Procedure Act 51 of 1977 is amended, that the warrant be held over until that date, until the medical determination, which will not only deal with his medical fitness and whether or not he can attend court. Umbuso uthi wakulungela kudzala kuchubeka naleli cala. Ilanga lelisabekiwe kwanyawo lesikhashana lekucala kwaleli cala ngomhla 13 enyangeni yeMphala lapho kuyolalelwa khona letinhlangothi letimbili. What we're basically saying with both applications is that we want the court to determine whether the lack of attendance by Mr. Angelo Agrizzi was warranted or not, and to actually assess the various medical certificates provided to court many a times, and if need be to request or subpoena some of the prognosis, some of the doctors that provided the prognosis to the court. Incwadzi legunyata kuboshwa kwa-Agrizzi yakhishwa kanti isengaciniswa ngalokuphele njengoba kusamele kuvela kwakhe futhi enkantolo. Icala lekubulala lenhlabamkhosi liyatiwa ngaBabita Decoren lelibukene nebasolwa laba selihlehliselwe emhlati nge-24 enyangeni yeNgci kute kuphenywe kabanti. Lamadvodza lasitfupha labekwe lelicala lekubulala bekavele ngembi kwenkantolo lephakeme yaseJozi lamuhla. Decoren bekangifakazi emacaleni lamanyenti laphenywa kwenkohlakalo, wadutshulwa ngaphandle kwelikhaya lakhe leliseningizimu neliJozi. Lelihlombo libukane nemacala ekubulala nekwetama kubulala, liphindze libukane nelicala lokutfolakala netibhamu netinhlavu letingekho emtsetfweni. Laba labasitfupha baboshwa emva kweliviki Deokaran afile. Ngalesikhatsi baboshwa kutsi bavume emacala lamanyenti lokufaka ekhatsi kutsi indvuna yelitiko letemphilo yaphambilini Dr. Zweli Mkhize nguye lowahlela kubulawa kaDeokaran. Kepha-ke nyalo batsi bonke bavunyiswa ngenkani. Lelicala lichutjwe enyangeni letako kute kucala kutsetfwa kwalo ngaphambi kwekutsi kucale kutsetfwa kwalo ngalokuphelele. Umndeni we-students senyuvesi yeStellenbosch Baba Lontwanyana utsi utawuchubeka nekutfola letinye tindlela letikhona kutfola bulungiswa. Lo mndeni bewukhuluma ngemva kwekucoshwa kwa-Thinas Doyle student lesachamela ngcondvomshini naletinye tintfo tantwanyana egumbini lakhe lekulala lasenyuvesi ngenkwekhweti lomnyaka losetulu. Wehlukana ikhatsi ngokwelibala kuphindze kwabasematseni kule nyuvesi lebeyifundza bantfu belibala lelimhlophe ngesikhatsi sahulumende welibandlululo. Ngalesikhatsi le video isabalala nyakenye ngenkwekhweti yasusa titeleka tekulwisana nekubandlulula ngokwelibala. Kwaphindze kwasungulwa luphenyo lebeluholwa ngulona lebekalijaji lenkantolo yomtsetfosisekelo leselitsetse umhlalaphasi Sisi Kebhempe kubuka kabanti tigameko tokuhlukubeta ngokwelibala kule nyuvesi. We are awaiting the results and the recommendations from the Commission of Inquiry, and what we're willing to do, or what we're waiting now to do, is with those recommendations see where we fit in terms of ensuring that they're implemented, in seeing the response from our university's management. Leli komiti lelicondzisa tigwegwe latfola Du Toit nelicala lekubandlulula ngokwelibala nokuphula umtsetfo locondzisa titjudeni tigwegwe kule nyuvesi nemtsetfo lochitjelwe wetindzawo letihlala titjudeni. Leli komiti lacela le nyuvesi kutsi iphenye kuhluleka kwebaholi betitjudeni kubuka kabanti loludzaba lolwenteka eHays Marais nekutsi le nyuvesi icoke buholi betitjudeni. In this matter, due process had thoroughly been adhered to, including thorough investigations having been followed. The university viewed the case in a very serious light. This was evident in, amongst other things, originally temporarily suspending Mr. Du Toit from the university while appointing Justice Sisi Khampepe to lead an independent commission of inquiry into alleged racism at Stellenbosch University. Umndeni wandwanyana usamukele lesinqumo saleli komiti. We welcome the expulsion of the boy Chance Du Toit. However, we still believe that there is still a long way to go. Ummeli waDu Toit utse utawubukisisa sicelo setimphendvulo tembuto yebetindzaba te-SABC ngokuhamba kwelusuku. Litiko letemfundvo lapha eGauteng litsi selitilungisile tinkinga lebelibukene nato tekufaka kweticelo tekufundza kwebantfwana ngendlela yetebuchwepheshe. Batali batsi abakakhoni kufakela abantfwana babo ticelo kuma-awa lamabili ekucala lekuba ticelo telibanga lekucala kanye nelesiphohlongo. Le litiko liticatululile-ke letinkinga ngekusebentisa i-Google Maps lapho livakalise khona kutsi bebabanyenti batali laba lebebasebentisa lolu hlelo ngesikhatsi sinye. Sesifikile isikhathi sekufaka ticelo tekufundza temnyaka wo-2023 ngendlela yetebuchwepheshe eGauteng. Batali bakhatsatekile kantsi labanye bativa bahlangahlangene ngale ndlela yekufaka ticelo. Dinara phela usembili kulaba lebafole lilayini. I'm scared because I know last time it was complicated for the other parents, but I believe for me it will be easier like this. Raphela bekanelithemba lokuthi kufike ekuseni atobhalisa utawushesha acedze, kepha sekuphele emahora lamathathu solo akakhoni kubhalisa umntfwanakhe ngalolu hlobo lobuchwepheshe. Lo mtali sewucala kulahla lithemba ngale ndlela lesetjentisako yekufaka kweticelo tekufundza kwebantfwana. I'm starting to get sick. I'm starting to feel dizzy, but they are still helping me to find some school. What are they telling you is going on? They are busy looking for a school for my daughter. And nerves? Oh, I'm starting to pick up some negative things. I don't know what's going on with me, but What I know that I'm sick. Nanoma lolu hlelo lubukeka linetinkinga, kepha leli tiko lithi selithole ticelo letitinkulungwane letingemashumi 40 nakuphela emahora 2 lucalile lolu hlelo. Leli tiko liphindze laqinisekisa kutsi litobuya kucinisekisa emkhulukhaya kutsi luhamba ngebunono lolu hlelo lokubhalisa. I must be honest, I must apologize. I'm told we overloaded the GPS system as well as the location system where parents need to pick up school. Our technicians have just resolved it. Kanti-ke kutemidlalo, iBanyana Banyana idlala emancamu e-Women's Africa Cup of Nations neMorocco kusasa. Buka-ke lesingakulindzela kulo mdlalo. Samukela intatheli yethu yetemidlalo nguMduduzi Ndlovu. Kachena, sikubingelele, sikwamukele etindzabeni. Ngiyabonga, Dora. Kusasa sithi wafa wafa chutse manikiniki tindzala tombili. Kuhamba njani lesingayilindzela? Sikwemancamu uhlandla lesihlanu, Dora. Sehlulekile emahlandla 4 aphambilini. Icembu lelifuliya ngokubonakala liyalifutfuka sukela ikakhulu kwasasa tinsambo lebankapteni lowafika kumancamu naye neleli cembu nga-2000 nguDesiree waka-Ellis. Sibonile sikwendekeni itolo ebusuku kuma-CAF Awards. Desiree Ellis ubuye nayo indzebe lefu ukuthini umceceshi lo bashaye bonke ebholeni labasikati e-Afrika. Kwakhe sekusele sekunye banifana naba la nabo egroundini kusasa kuthi baphakamise indzebe lekuthiwa ye-Women Africa Cup of Nations. Bakulindzele, bakulungele kule ndlela lengibabuka ngayo nale ndlela lebonakala bakhule ngayo. Phela ngingani ngisho nje naDora, labanye bebadlali bethu sebadlala mshiyalo wa ngoba bafuna amacembu amshiyalo wa abahlala ebhentshini njengalabanye lengeke ngabasho. Lokukhethwa-ke kwaDesiree njengemceceshi lomkhulu kusho kuthini kuleli cembu? Ngiko kanye lokhu sekubafakela kwekucala ingcindzetelo, kwesibili kubaniketa phindze ini umdlandla wekuthi abasebenze ngemandla, bajabulise umceceshi, bakhombe babongisane naye ngani ngekuthi bamnikete naye indzebe. Le ndzebe lena ngeyakhe Desiree, njengoba bengisho ukuthi ubeka ngikapteni waleli cembu, wafika kwemancama sengumdlala ngikapteni ngeminyaka wa-2000. Nyalo ukwemancamo naleli cembu kwesibili aya kwemancamo naleli cembu. Phambilini uhlulwe yini Nigeria beba kwemancamo kuwo lo mcudzelwano. Nyalo sebanelitfuba lesibili lekuthi bente njani lokuthi baphakamise lesicoco se-WAFCON. Kungani ngisho kanjalo? Ngoba naku iMorocco iyacala kufika kwemancamo bona sehlandla labo lesihlanu, ababonise yini isipiliyoni sabo. Kepha imvo letawuba mayidima yini, Dora? Kudlalelwa eMorocco, kudlala lelicembu laseMorocco, balandzeli bonke enkundleni linyenti labo batabe babemeta iMorocco. Masibuka umdlalo weMorocco neNigeria, inkundla more than 50,000 wabalandzeli bebamemeta iMorocco, yagcina iphumelele yehlula ini, yehlula iNigeria ngema penalties. Silindzele lokukhulu, silindzele nelifumo Ningizimu Afrika. We are crossing fingers. Asibonge kakhulu ke Mduduzi, sikhathi sakho. Kubonga mina, Mshengo Mshabalala. Asathe-ke lesikhathi sive ukuthi babukeli bona bathi yini lebayilindzele kulo mdlalo. Umlando weBanyana Banyana makufika kuma-final uyakhombisa ukuthi iyahluleka, kodwa-ke siyathemba ukuthi lowo mlando kulokhu uzowuphuka, sizowuqopha umlando omusha ukuthi sibe ompetha. Sifisela inhlanhla kiBanyana Banyana, engathi ingawina kwiMorocco. Ayikona, angeke kube umdlalo olula neze mase bebhekene neMorocco, kodwa iBanyana Banyana ngiyawathemba amantombazana akuleli. Mase kuthi-ke ilokhuzana iSAFA njengoba ebathembisile ukuthi uma bebuya nendebe izoba neza amabhonasi imali umuntu omunye ethole u-400. Umbono-ke wembukeli SABC angeke ithweswe ngekutiphendvulela ngayo. Tingayo-ke talamuhla nasibetitolo sikhona simo selitulu imbelesonto ebengilenhlela lephephile. Nisale kahle.